Hola chicos, ¿cómo están? Ay, me alegra que están muy bien. El día de hoy vamos a hacer una actividad súper divertida. Vamos a practicar el alfabeto. Vamos a decir el nombre, el sonido de cada letra. Luego yo digo una palabra que comienza con ese sonido y ustedes van a pensar en otra palabra que les toca decirla a ustedes. Así es que presten mucha atención que voy a estar mirando a ver quiénes saben palabras que comienzan con esos sonidos. ¿Ok? Comenzamos. Vamos a comenzar con la A, que suena A de avión y de la B, que suena B de bebé y de la C, suena K de casa y de la D, que suena D de dado y de la E, que suena E de elefante y de la F, que suena F de foca y de la G, que suena G de gato y de la H. La H suena muda, no suena, de helado y de la I, que suena I de iguana. La J, que suena de jirafa y de la letra K, que suena K de koala y de la L, que suena L de león y de la M, que suena M de mamá y de la N, suena N de nube y de la ñ, que suena ñ de ñame y de la O, que suena O de oso y de la P, que suena P de perro y de la Q, que suena Q de queso y de la R, que suena R de rosa y de la S, que suena S de sapo y de la T, que suena T de tomate y de la U, que suena U de uva y de la V, que suena V de vaca y de la W, que suena W de wombat y de la X, que suena X de xilófono y de la Y, que suena Y de yo-yo. La Z, que suena de
zorro. Excelente, chicos, lo hicieron muy bien. Un aplauso para ustedes. Nos vemos en la próxima. Bye, bye.